29 arni ajo alam lo he. 29 ajo, 29, date 29 ajo arni lo, laso arni si mane apor kelangno lo aja lo. Hala pu pen mane phone he. Phone chekol. Oh, phone chekol chekol lo amatsi hadak lapu tangho lason tangho amatsi nelitum abang ke. Nangthan lo mane, hala kecheng ahut abang alang. Koson de. Aneng apenan aphansi. Hala non areng keso dak asopi abang relation do ya he. Abang ke halaso aneng abang ta pregnant ya tangho amatsi alang abang pulo, dengjir abang pulo, oi neng, la areng keso dak asopi pen, hala dak, ne-ik, ne neng apenan ke lason relation do tangho ke hala non ne matha iden ma neng abang ke hospital si do ya le he. Abang ke nang nangdun vek tha, alam lo netum, nehan nangpu le he. Abang ke kopi apotlo pu alam lo he, abang ke non abang ke neke lam thek-o-e, apotsi nang nangdun tha, mane kang, lason, mane chingki no next time ke warn pidam hina pu alam lo he. Abang ke ne ta ne numet kin ke lam thekthe pu ya le he. Ne neng aphan arjulang pu alam lo he. Pu neng aphan ne phone chekol lo, abang ke pu neng atum ta kelang do, oi pu alam lo, son son nanglang tha neng pulo, ma vanglo. Abang ke alam lo detail son lo he ne, lason son son pu alam lo he ke. Ahok vek ma pu alam lo he. Damnang ke chethan nang choji pulote pu alam lo he. Amat pu neng aphan abang kangkun he chehang thulo, itum det le pu alam lo he. Abang ke kadokave ta itum lo, abang kethom ta dunlo, anke alang dunlo. Amat ke, koson jingjir abang ke itum aphan lahan ingthum damlo, latum aphan ya Rongklar abang si dam de latum. Ne, anpar asopi ha room damlo di itum. Ri dam, ba. Kanglok ta hala risomar pupa atum si kanglok de. Kipidun ya hala atum si kipidun. Kali lo he ka, mane sonja lo netum abang ke, asopi aphan ke arjulo he, jen, nang ahok pen na samar pen chingki vek ma pu alam lo he, amat asopi abang chethan lo, oho, chingki longle pu alam lo he, amat ke la mo pen, ko nang pen to dengjir pu ya to. Dengjir, dengjir Oh, asopi. Dengjir abang pulo. Chingki ke kali nang chingki vek pu alam lo he. Amat ahok pen chingki vek pulote pu alam lo he ne abang ya. To phone chekol tha pu alam lo he. Komat amonit aphan chi, samar tong chingki ma risomar ma pu alam lo he. Amat netum ke hala, alang ke chingki lor. Jitu niki Umor Tisso pu di. Laso amonit aphansi mane kechini kangtung ya lo abang ke. Alang phone call lo, komat aphansi call ma pulote. Ilitum ke non, ilitum Karbi Anglong longnam chethang inut arleng hai lo, alangli amen ke Sar Mukrang Bey pulo bo. Sar Mukrang Bey pulo. Chini alangtum si phone call lo he, mane phone chekol tha laso pinso Umor Tisso aphansi alang chingki vek pu alam si netum alang dengjir abang pen arjulonglo mati. Amat halaso amen si klangi bon pu ya si netum abang ke phone chekol not pu ya lo he. Phone call lo ke phone call ahut abang ke kedengdun ke, oh, lason Mukrang Bey ke-et pine pine si receive dun he. Amat ke alangtum phone call pen alang abang arjulo he, hala areng keso dak asopi abang amen ta chinine ta he. Oh, Mukrang pusi pu miyang tu. Davang tha pu ya lo, amat ke. Kam lo pulang, Mukrang ta kam lo. Bang, kam do. Pulang de. Te nanglitum kopi apotsi direct otphit lo, mane thengphit lo? Ot-e ke. Ot-e ke. Mane ot-e netum arjulo, arjulo, anpare alangtum laso mo pen chingki ke pubomlo mati. Hapu nang ke chingki pubomlo mati dengjir abang ke. Anke laso chingki ke pusi la dengjir abang ke. Memen sanphit laso ya de. Matheng lo. Ketheng kechok ahut la video along nanglitum ase ta do lasi. Nelitum ase kedokok ik abang ke lapu henlo je hala dengjir pu abang, dengjir Tissopi abang halaso sopi aphan mane la-an sose alangphan theng mane thengbopji pu ajat si alang ningjekoklo, amatsi nelitum abang ta asoi jokje amatsi halatum aphan abang ke nangtum ke chetereng ho dak pen damnoi pu amatsi netum ta halatum aphan abang ke pakaronglo room pen. Alangtum aphan tovar pen dammo pu ke damde asonte latum ke la-an sose alang dengjir abang ke alangphan kethengji. Nanglitum tovar beng an ke pot kachithur. Chithur ke lasi nelitum lahai ke nelitum ke chithur ta chithurthe, la kangjar ret abang ke dengjir henlo, dengjir si kangjarlo, amat netum abang ke kangthurdunlo. Ingjai ama pakrep phit le ha. Anke alam ta la-an lo, hala dak abangke netum abangke chekak chekak phone lo. Osomar ta natong kedam ne nelitum chinik-e bang netum abangke dak pen vanlo je dammo nangtum ta dak pen dammo pulo amatsi alangtum ta ape ri che-enlo. Anke hapu ma ladak alangtum rent house si do mati. Rent house pen alangtum bang bar-etlo anke dammo pu amatsi alangtum abangke nang bar-etlo. Laso nangkebar pen amatsi alangtum abangke lapu hapu Manja Road si dam ne, kedamlo ne pine nelitum chini-ik-e nelitum ta hadak kedo-edetlo po. Ehem ta osomar ta bikrai lang amatsi nelitum ke hem chedam-ikjuilo. Anke alam ta thangta ave ladak ke lapu Sar Mukrang Bey aphan ke ladak ke thang alam ta ave. Alangliphan ke thangta ladak ke rok ene amen nangdodun kok, amen nangdodun kok ajoine si nelitum kechok damde ahin abangke ladak lo je nelitum ajoine si alangli abangke nangsongdung nangkoklo lasi. Alam abang ta ladak ansi kangtong-iklo nelitum ta. Lasi Karbi Anglong do-an arat atum aphan ta nelitum aphan nangdiya-detnon. Je nelitum ta bang alam karju ajoine pensi mane klemdun chai, dundun chailo, amatsi nelitum na video ta viral-ikdetlo. Lasi non nelitum abangke alam ta ningje ta kangtonlo. Lasi hapu ingtonte aphrang Sar Mukrang aphan ta mane diya chohanglo je. Nelitum ajoine si alang ta sung nangkoklo po, nelitum aphan ta nangdiya-detnon. La-an avelo kaningje ta alamthe ta avelo.